Zeit des Sanya. Dobro večer, dragi gosti, dragi prijatelji. Situacija se malo smirila, mi smo putovali sada s petka na subotu, malo je bilo problema na granici, tamo smo puno kasnili, tamo smo čekali jedan autobus najmanje 6 sati, drugi 7 sati, treći već kasnil 9 sati, to je bila mala greška vaše hrvatske policije i vaše države. Vidjeli že granični prelaz preko puno se puni, puno autobusa, puno prelaze je bilo, a falilo tamo malo je, tamo bilo policajca. Trebalo bi, sve smo riješili sa vašu državu i sa Makarsku i sa svima mojima prijateljama smo riješili, že za sljedeći subotu je bude sve u redu. Že se sve pojači najmanje 500% i tako je bude situacija se sve sredi. Nadam se že bude sve u redu. Ove početak to bil, mi smo imali sada nekakvih 220 gosti, što smo vozili tu za Dalmaciju, a problem je bil samo na granici, inače sve funkcionira, naši partneri kao je Peca Tours, Delfin, hoteli Makarska, sve je u redu, odlična hrana, odlične plaže, sve je pripremeno, kako je sa gosti, super. Problem bil opravdu samo sa granicu, samo sa graničnim prelozom iz Mađarske za Hrvatsku, to je bil veliki problem, ale problem je i sa graničnim prelazom preko Sloveniju. Preko Sloveniju naša država nama ne zabranila ove punit autobusi, aby bil sve full, ale vaša država je Slovenija, vi možete maksimalno 50% punit u autobusu. To nama, naša država ništa ne rekla. Mi možemo puniti sve full, ale problem je preko slovensku granicu, to je bil veliki problem. Otkazali sve autobusi a autobusi došli na granični prelaz Goričan a zbog toga je velika gužva bila. Ale rješavamo to. To je okej. Ja to maličko přeložím. Jak se vám dojelo do Makarské dobře, cestovní kanceláři Valaško, jak se vám cestovalo? Cestuju úplně poprvé s Valaškou a cestovala se nám úžasně. Skvělá atmosféra, skvělí řidiči, perfektně jsme dojeli bez jakýchkoliv problémů. Úžasně. Co říkáte na chorvatské hranice, že jsme tak dlouho čekali? Čekali, to je pravda, byl tam docela takový jako zmatek, ale my jsme se jako bavili i v autobuse, skvělá nálada, takže nebylo to nic hrozného, co by nás odradilo. Jak se vám líbí na Makarské? Jsem tu úplně poprvé, jak na Makarské, tak i v Chorvatsku a jsem strašně překvapená. Nádherné, krásné moře, lidi, atmosféra, perfektní. A jak se vám líbí na penzionu Rybár? Penzion Rybár? Jako nikam jinam bych nejela, nikdy v životě. Krásné, super, perfektní. Super, takže já vám přeju, abyste užívali krásnou dovolenou. Máte na to ještě skoro celý týden. Dneska si uděláme bezva feštu, protože máme tady bezva hudbu, bezva večeři v pravé chorvatské restauraci, takže budeme užívat až do ranních hodin. 100%. Děkujeme za rozhovor. Taky děkuji, mějte se krásně a hezký večer.